Pini nilitum ningarong parpik nilitum putot nang nilitum pen kacitong tu pen la pen justament ke nilitum inut anong ngacitang klong arna maban po pen nilitum kacitong pen alang lites nilitum karjulong la ke nilitum akupai ke mela pen ningarong parpik pus nilitum lakadam lo alang li la ke ningkan thong kep ra sirkep anbak do alang lipan manghumi me arna madan kipi la ke kisto kyun e atum phan ke pame healing adan alang lipan kipi pen alang liklem pon pame la pen amonduli anchot kali chine pen akapre atumpan same alangli kai ke same kardom pidun odun de la pen aningkan bang same bang surya muluk tum ke sokun e pen alangli long kardom pen ke me pon same do olong la pen ke me pon pame ke bang pho aningkan bang same do bosin litum arjulong la pen ningkan thong kebra sirke bang bong pen alangli ministry pen ke me pon pe me la ke bang pharuini an bak suse nasona thasi arnam hirjme alangli pen same penang tum longpon lo pen alangli arnam abirta ke me long kai ke same odunde la pen arnam panching hon pik sinil tum akupai ke me pini alangli penitum mangkhumi me ate sumni tum arju ponongji alangli methang pan same koson se arnam botaini phong alangli phan amethang ari pen pe me ponloma jasmet ke doktor atum le alangli phan operation ke claim kali bon same arnam amethang empuji su methang si chiklang pen alang lipan labang su operation mate keplak akam semi claim lo lapen ke su an semi me lablo pusi alang li than lo na ke nili tu mangkhumi me na si labang su alam ka chithan jipan alang li semi non ni tu malong chitong do ni tu makupai ke me lo alang li la ke ni tum evangelist lo ni tum ke phu busi hang asi alang li la ke evangelist Longki Teron la pu alang li han lo kardo la pen alang li phan joy sing teron bus me ka chini pondo alang li mang ka thega dim la ke hidim teron arong manja la pen just met alang li ki ongdung a por la ke Diphu arong supilong se alang li ministry kam claim lo ongdung dum phan kardom pen chirap dun lo ki so that yun ida dum phan se me alang li kardom pen arna ma men pen pe me dun lo asi alang li nili tum along la bang so testimony ka chithan thia prang alang li koson sila bangso a ministry alang li ke cheng loma la pen alang li kai lamo sami asap so thiek pen ka chithan ji phan ninghang ma ninghang alang le tum apo nai pi la pen ke Diphu jasena Diphu baptist church so yang tum a Christian secretary tum pan jasemda akar dong pa yelo na por kang thiar nam hem phui seven pen atheke nili testimony klote Jathan nam belote ding uja pasi koson si Christian arna malam kecali don thek mani rachini endet vehek pen jangre masih skota don long ledet masih keso son dat pi masih nelik berta ke me arnam kan ke kroi thik long atum enet bahani atum pan karjulong penajak aku nang pathil le thot ke da Diphu Baptist Church or paksi da Christian worker reverend atum Anam baron pen lang par big athe baptim nang picheng 1978 aning kam langsung pensi nile aku pothor kardom ketheng macha da khai kriam karbia khai hian along da chali dong long lo Diphu of the church pen aku pothor anam nanga chator to healing lak pen ke kesung pan her jimbe hang pi aja kong nile me thang da ning hang o pasi anam nang kini da pasi asa aja kong nang ki pi pen la so pangcheng ra ke kleng pon bom ke non anen kan thom kep brasil kep an pleng tang lo asong bong a kesung do anta nili ke chok ke me kang thira por kali anam kang yin so pen nili phanang rab don ga posi non pinini ni ton Diphu department pen jatong posi ning rong par pik lo electron malong anam hedi pe don nang dak panang parta nili kaya long ke parason eng deng hini de ko Parason akrang ni lithi dok dok si kadok ka asontin akar kli asontin alam kapre kalong si kecelang karbia khai long kilang akrang ta don da atum kan kun ek panajoy ni asila so hem khu kang thirem pu isa pan kachini dun ya pan kachini dun jar kana pi parason bangke ar nam mathang arji nang cheklang kli hasining pen ari pen nang cheklang si ari ta ke theding o masi lok kling ari ta amat ase nang polola nang pok alu api doan nang kran gedam ya pi an nang he at pok masi ari hong ni pen nang plak dak lo la pen ke la delining ing khinalong nang paklang et lo
la pen ke la nele ing thin ke chu api ing kiat ason ke pangring ang ki ason la hai nang hek lap lo la pen nan panak pa nang long reng tik ta la sa ke suwang we lo wa suwang we del lo wang we del lo ang panha sur ke ang phram awe anam ta arje dan seklang kle arik pan sena plak lo pan lam nang than chat pan ang phram awe non second ten pininga bangke na plak pamme bangke pining Christmas tang det pan puthot ani 23 Desember budi Christmas tang det dan puthot ani ada kwang tang ke anam amathang arje nok bi arje asan arje lang on arje lang mek pik pen ang song pan arja thersi nang than pamme sen lo la nang pokolong ne manghum membe akam klem po de ho pomat adi sepha jeng lo ari sepha jeng pen kala ari ang bong per ekebari mekering amita atur akilir mala nili je thok pen nili pok an plak set lo amasila awiki ik la pen ka awiki no la pen ka la ing hana langason ekebari lang ping kang ten son phuk dak lo der lo lik khak lo la swani pen ke nili ogar jang tang masi la sinili anam nili ra perman ke nan ke ang pram da kok lo aja hana ang le cho setan ke epok the the lo la sinang lang ci paduk asik lang tum officer tum anak pantan ni je paklang lo hala tum antan non Diphu medical officer tum la pan ke la nang ko odweg wega doctor tum bang thom free tum bala anda non pilihan ni antan nang mang hudun law lo la pan ni tum tin kiching wa si anoksa paklang el la pahalon le panam kam klem ke la ken ni ke me ke sokang thira ko kali anam kang inso atheni le yang reng sudah bom la pahalo le panam karap ke Ru perfect lo besar nang li pamu cetan lo operation pongni apong operation tu alamang cetan pon pot nilige karjilong cheng lo la pen mang humeme la pen ang pram tadu pu asila suang pram nitum ratum hans tame paklang jining ha asi mo ratum stame theklong po la so ang pram ang nitum mo lang pontha asi churu perfect lo nitum ha nilitum ha la son mahumeme alam nitum ha ang than pon pot pen nang kichi share pon pot akirup kilo non puthot nili nang lipan aku ison lam ko chuning riji ning hang ate nang lip healing andanan chot la pukali bon same lun ketok la pen lun kilun same ning hang o la pen alang li mithang same keyboard same rod bob pen nili tum theklong lo pen nang aning kan pen da si alang li non an lun ingkoi ro pho an tok lu pu se alang li je than lo la pen isi alun bangke nitum karbi athu ya lunon same jopon lo abang so alun nitum amithang ketok vek pen thi hek pen nitum arjun tung duk senang le kilon ji phan ning hang ba ning hang la kan nam phan kedua alun kan alun mata hala kene alun athu ya wari la pharoi sira krik pli hello la pen hala mek sirik pen sening athak na pon na paklang nam mading pe hala paklang ning ping koi krik pli long ang ning pe bangke ing koi ang nang so bang kri hini hello asila la so la ke hadak arnam phan ke krai tu mana men duk la salun sinili me thang le ke thekere pokali la sunang arnam nang pachini dang personally ke chetok Kristo Yesu kang hon the adung lele ting nang hang kong adung kile pen kachar dom ari are ek pen ne kang hong Sning ang song ning kang samarong em po Jesu recho kecho arong kang tira par kang tira arong tekla are jelang meong ong Churu parpik lo jumi o la pen ati ota jumi pik la pen alam thi same ha sining ang song ning sam arong to alam si li tum phan
dok la pen la bang solun karjuloman semen itu ning sam ulo pen churo parpik lo si pini itu apor semen itu dam ulo si non la bang so testimony apor la pen la bang so session semen itu pejut panlona si la bang so apor nang li nang chipidum pot churo parpik lo la pen nang li ministry along la pen nang li kailong seme arnam herjume pedona la pen ni tum kado kawi seme ladak nang kacirabdu na tum panan seme kero pi parpik lo bang potinong seme arnam herjume pedona kardon